Пӑри кӗрпипе тата какайпа тултарнӑ пӑрӑҫ, фаршпа хатӗрленӗ кукӑль, чӑваш квасӗ – мӗн тӗрлӗ кӑна витаминлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлемен пуль Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ. Пурне те илӗртекенни вара – пӑри пӑтти. Юлашки ҫулсенче вӑл «Уй-хир кунӗ» куравӑн апачӗ пулса тӑчӗ тесен те йӑнӑш мар. Ӳсен-тӑран белокӗпе, углеводпа пуян ҫимӗҫе тутанса пӑхсан ӑна пурте мухтаҫҫӗ. Апат питӗ тутлӑ, уйри апат. Паян уй кунӗ кунта, день поля. Апачӗ те питӗ лайӑх анать. Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ ҫулсерен вӑй илсе пырать. Тӗрлӗ кӗрпе хатӗрленисӗр пуҫне вӗсене чӗркесе сутлӑха кӑлараҫҫӗ. Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ 7 тӗрлӗ кӗрпе кӑларать. Пӑри кӗрпи, пӑрҫа кӗрпи, урпӑ, тулӑ тата ытти те. Паян эпир пурне те пӑри кӗрпинчен апат хатӗрленӗ. Кӑҫал ҫӗнӗ тирпейлекен цех хута ятӑмӑр. Ку ҫеҫ те мар, Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсене минерал удобренийӗсемпе, дизель топливипе тивӗҫтерет. Хуҫалӑх ертӳҫисем вӗсемпе хапӑл тусах ӗҫлеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ фончӗпе эпир уже 2006 ҫултан вара ӗҫлетпӗр. Питӗ лайӑх хуҫалӑхсем валли предприяти. Ҫуркунне удобрени туянатпӑр, укҫа-тенкӗ ҫук пулсассӑн хуҫалӑхсем 50% тӳлетпӗр, вара тепӗр 50% вара кӗркунне тӳлесе паратпӑр. Чылай ҫул ӗҫлетпӗр, татӑлатпӑр вара аш-какайпе те, тулӑ таватпӑр, урпа, сӗлӗ ҫавӑн пекех. Кӑҫалхи ҫул эпир вара ҫӗнӗ культура акрӑмӑр, полпӑ. Пӑттине вара ҫисе пӑхрӑмӑр, питӗ килӗшрӗ. Ҫавӑнпа та площадьне эпир вара 80 гектар акрӑмӑр. Тухӑҫне лайӑх вырса пуҫтарса илсессӗн вара площадьне тата ӳстересшӗн тепӗр ҫулне валли.